Inuit innarluutillit sapaatip akunneqartinneqartarnerat, tassa U41-mi, maanna aallartilersimalereerpoq. Innuttaasunik ilaqarpugut innarluuteqartut timikkut takuneqarsinnaasunik, kisianni aamma ilaqarpugut ersinngitsumik innarluuteqartut. Tamakkua maani eqqartortussaavagut, massakkullu pulaartukka piareereerput Cecilia Marie Hardenberg Susie Ostermannilu. Ilissi sapaatip akunnera una qanoq pingaaruteqartitsigaasiuk? Cecilia Marie aallartit. Pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik-meeraqarluni nammineq innarluutilimmik malunnartinneqartarnera iluartartorujussuuvoq. Susie, illimmi? Ja, uanga aamma pingaaruteqartippara nammineerlunga innarluuteqartuullunga, misigisarama aamma eqqaamaneqarlunga allaninngaanniit. Ja, tassa eqqartueqatigiinnissatsinnut piareerpugut, illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukkalu saatsinnagit Avannaanut Ilulissanut attaveqaqqaassaagut, massakkullu tassa attaveqarfigaarput peqatigiiffik Tasiunnga, tassani aningaaserisoq Aani Kaasla. Sapaatip akunnerani uani pilluangaaritsi. Qujanaq. Tassa una sapaatip akunnera aallartittoq qanoq arlaatigut malunnartippisiuk? Tassa sapaatip akunnera ippassaq aallarnerlugu ataasinngornermi ilaasortat ullaakkorsioqatigiinneqarput aallarnerneqarluni erinarsoqatigiilluni. Tassanilu nuannersumik naammassineqarpoq. Ullumikkut marlunngornermi ullaakkorsioqatigiinneq ingerlanneqaqqippoq, ulloqeqqasioqatigiinneq aliikkusersueqatigiinnerlu. Peqataasunik soqutigineqarluarpa? Aappi, assut peqataasunik soqutigineqarluarpoq, ilaasortatsinninngaanniit inuit 40 tungaanut peqataasarput. Taavalu pilersaaruteqarput aqagu ullaakkorsioqatigiissapput pingasunngornermi, ullaakkorsioqatigiinnerup kingorna oqallinneq pissooq peqatigiiffipput Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiat namminerisaminik illoqarami, taanna siunissami qanoq atorluarnissaa eqqartorneqassooq. Tassuuna namminerisami illoqarnersi, ornittagaq taanna orpigaq. Qanoq taanna atorluarneqartigisarpa? Ukioq kaajallallugu innarluutillit illuat atorneqartarpoq marlunngornermi pingasunngornermilu, siusinaartumik sulisinnaajunnaarnikut utoqqalinikullu innarluuteqartut atorluartarpaat. Marlunngornermi susassaqartitsisarpugut, ullaakkorsiornerit sassaallarnerit peqatigiiffiup akilertarpai, aammalu pingasunngornermi taamatuttaaq pingasunngornikkullu ingaattortinneqartartutik. Ukiullu ingerlanerani marloriarlutik pingasoriarlutilluunniit unnussiuaartinneqartarput, ilaatigut ilaquttat peqatigisillugu. Nuannerpalunnera. Qanoq eqqaamaviuk, qanoq missiliorlugu amerlatigisut peqataasarnersugut? Tassa taamanna aaqqissuisimatilluta 40-t 50-it tungaanut peqataalluartarput, aammalu taakkuunerusarput illumi atuilluartuusut ukiup ingerlanerani, taavalu ilaasortat ukiumut 80-it 90-it tungaanut amerlatigisuaannarput. Uku atuisuususi una sapaatip akunneranut uunga atatillugu arlaannik oqariartuuteqarpaat? Tassa aqagu tamakku eqqartorneqassapput, qanoq innarluutit pillugit ersittut ersinngitsullu taavalu illumi atorluaaneq, ilisarititsilluarnissarlu taanna Ilulissarmioqatitsinnut pingaartitarivarput. Tassa ilissi peqatigiiffissinni Tasiunngami illit ukiut tallimat missiliorlugit aningaaserisuuvutit. Tassani peqatigiiffimmi suut pingaartillugit suliarisarigissi? Peqatigiiffimmi pingaartitarivarput Ilaasortagut arlaatigut akimmisaartinneqarpata kommuneqarfimmi arlaanniluunniit Tilioq saaffiginissaanut innersuuttarpagut taavalu aamma ilitsersuussineq pisarluni. Taamaalilluni sunngiffitsinni sulisinnaajunnaarnikuulluta siulersuisuni ilaasut nammineq piumassutsitsinnik kajumissutsitsinnillu suliaqartuuvugut. Taavalu ilaasortagut innarluutileqatigut peqatigiiffik aqqutigalugu ikiugassagaangata iliorpugut. Ilulissaniinnaasoq taamatut sullilerarpusi imaluunniit illoqarfiit allat aamma ilaatigut saaffiginnittarpaat? Illoqarfinni allani immaqa peqatigiiffiit imatut illoqanngitsut illoqarfinni allani aperisinnaasarput qanoq illu pilersinneqarsimanersoq. Taakkua qanoq akineqarpa? Illu taanna qanoq apeqqutigineqaraangat, qanoq illutaarnikuugisi? Tassa illu pilersinniarneqarniarni siulittaasup Thorkild Jeremiassenip allallu taamanikkut siulersuisuni ilaasortaasut sulilluarneratigut taanna pilersinneqarsimavoq. Taavalu peqatigiiffik aningaasanik atorniarnissaminnut ajornartorsiuteqartarmat. Taamanikkut borgmesteriusoq oqaloqatigiinnerani qulakkeerinnittutut atsioqatigalugu illu pilersinneqarnikuuvoq. Aammalu pilersinneqarmat 2009-mi, 2014-imi akilersimavaat illu tamakkerlugu. Taamaalilluni illu akiitsoqarfiunani ingerlasuuvoq massakkut. Nuanneq. Aani Kaasla peqatigiiffik Tasigiunngaminngaanniit qujanaq unnuk manna periarfissaqarfigigatsigu ullullu tullii naapillattaalluarniarisitoq. Qujanaq. Ja, pulaartukka saatsinnagit ilanngutassiamik aamma takusassaqarpugut. Taanna ilanngutassiaq tassa taannaavoq inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit, inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit paasititsiniutitut sananikuusaat, taanna takulaariartigu. Pisinnaatitaaffitit ilisimavigit? Innarluuteqarpillu? Inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit naalagaaffiit peqatigiit isumaqatigiissutaanni pisinnaatitaaffitit allassimapput. Isumaqatigiissut inunnut innarluutilinnut tamanut atuuppoq. Allassimavoq inuiaqatigiit iluanni akornutit piiarneqassasut inuit innarluuteqartut allatuulli periarfissaqarsinnaaniassammata. Isumaqatigiissutsip assigiinngitsorpassuarnik pisinnaatitaaffeqartippaatit. Allatuulli ilinniagaqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Allatuulli suliffeqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Allatuulli kulturikkut sunngiffimmilu sammisassaqarnikkut peqataasarnissat pisinnaatitaaffigivat. Nakuuserfigineqannginnissat pisinnaatitaaffigivat. Sunniuteqaqataanissat pisinnaatitaaffigivat. Taamalu pisinnaatitaaffigivat najugarusutanni najugaqarsinnaallutit, kina kikkullu ilagerusunnerlugit, aammalu ikiorserneqarnikkut pisariaqartitsinerit nammineq aalajangersinnaallugu. Allatuulli inuuneqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Isumaqatigiissut ilinnut tunngasoq, illit pisinnaatitaaffitit. Annertunerusumik paasisaqarusukkuit una iserfigisinnaavat: www.pisinnaatitaaffikka.gl. Ja, tassa ilanngutassiannguaq takoreeratsigu pulaartukka massakkut saaginnassavakka. Cecilia Maria, imminut ilisaritilaarsinnaaguit. Cecilia Maria, kinaana? Anaanaavunga innarluutilimmut, ersinngitsumik innarluutilimmut, ja. Suusi, illimmi. Suusi kinaava? Ja, uanga Suusi. Nammineerlunga paranoid skizofreni nappaatigaara. Una aatsaannguaq ilanngutassiarannguaq takusarput. Takullugu qanoq ippa, Susie? Torrappoq. Inuit pisinnaatitaaffii aamma innarluuteqartuulluni pisariaqaramik paasinissaat. Ilanngutassiaraq torragersuarpara. Takoreernikuuiuk? Aatsaat takuara. Cecilia Marie, illit anaanatut taakku pisinnaatitaaffii eqqartorneqarnerit takullugit qanoq ippa? Una paasiuminarsarneqarnera iluaqaaq isiginnaagassiap. Saniatigullu FN-konvention, taanna handicapkonvention, takisoorujussuusinnaagami paasiuminaassinnaasorujussuusinnaalluni. Taamatut oqinnerusumik paasiuminarnerusumik sananeqarsimanera torrageqaara. Tassa isiginnaarnerani aamma malugivara oqartutit torrak. Aatsaat illit aamma takuat. Aap. Taava una illit Susie, nalunngilara peqatigiiffilerinermik soqutigisaqarlutit massakkut aallartisaanissannik piareersaateqarlutit. Taannaana sumut tunngasoq? Peqatigiiffik, inuit tarnikkut napparsimasut peqatigiiffissaat. Imaanngitsoq soorlu skizofrenertut kisimik. Kisianni una siammasissoq tarnikkut napparsimasut, allat puigugaaqqunagit imatut aalajangiinikuunngilanga taamaallaat skizofreni. Allat aamma eqqarsaatigalugit tarnikkut napparsimasut pillugit peqatigiiffissaanik suliaqarlunga aallartinnikuuvunga. Taamatut peqatigiiffilererusunninnik suminngaanniit aallaaveqarpa taamatut peqatigiiffimmik pilersitserusulernerit? Nammineerlunga paaseqqaarakku skizofreneqarlunga, kiserliornikuuvunga naluara kinaattavigissanerlugu, misigisimavunga kisimiillunga, attavissaqarnanga. Taamaammat inuit aamma allat taamatut misigeqqunagit, kiserliortutut misiginnginnissaat, attaveqarfeqarnissaat taavalu qanoq namminneq pisariaqartitatik arlaannik apeqqutissaqarunik aamma saaffigineqarsinnaaniassagatta. Illit immaqa oqaluttuassartat saalaarutsigu. Tassa skizofrenerlutit immaqa qanga paasinikuuiuk? 2020-mi paasivara skizofreneqarlunga. Taava ukiut arfinillit nalunikuuara skizofreneqarlunga. Paasinngikkallarakku ukiut arfinillit taakku iluanni paasinissaata tungaanut paasigakku inissillugu sunaaffa taamaallutit. Qanoq ippa inuuninni arlaannik qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqangaatsiarpoq. Kiisami paasillugu diagnoselerneqarlunga ilumut innarluuteqarlunga taavalu ikiorserneqarlunga iisartakkanik. Taassuma kingorna siuariaatikka ingerlarujoornikuupput. Cecilia Maria, illit aamma ersinngitsumik innarluutilimmik anaanaavutit. Taamatut angajoqqaatut qitornarisaq taamatut soorlu immaqa diagnoserneqanngikkallarami misigalugu angajoqqaatut qanoq ippa? Aallaqqaataaniilli sorsunnartorujussuuvoq, nakorsaqarfitsigut, kommunit tungaasigut, ukiut marlungajaat aamma uagut sorsuppugut, Natasja paniga diagnosertereermalli skizofrenimik. Siullermik depressionerneraannaraluaramikku. Taava kisianni skizofrenertutut diagnoseramikku taava maannakkut kingusinnaaq paranoid skizofreninngornikuuvoq. Aqqutit ukua atornikuusagut oqinnerpaanikuunngillat, aamma, ja, oqinnerpaanikuunngillat kisianni ullumikkut qujanartumik ajunngilaq. Tassa una ima ittutut sapaatip akunneqartinneqartarnera una inuit innarluutilinnut sapaatip akunnera. Taanna immaqa atorluarneqarsinnaavoq arlaatigut paasissutiniutit imaluunniit arlaatigut oqariartuutigerusutanik atorluaalluni. Cecilia Maria. Isumaqataangaarpunga paasititsiniutitut atorluarneqarnerusinnaagaluartoq. Aamma taannartaasigut peqatigiiffiit kattuffiillu pioreersut aamma taakkua oqariartuutit suliassaasinnaasut itinerusumik takutissinnaasaraluarpaat, kisianni nammineq piumassutsimik ingerlagamik. Taannartaasigut inuit amerlaneq ajoramik suliassaq oqimaattoq kivinnissaanut. Tassa Susie una oqarnera naapertorlugu kisimiittutut misigineq. Tassa immaqa kattuffeqarnikkut peqatigiiffeqarnikkullu taanna ataatsimoorfeqarluni immaqa kisimiittutut misiginnginnissaq pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Ja, soorlu uanga paaseqqaarakku paniga skizofreneertoq, silarsuarmi tassaniinnikuunnginnama. Taava soorunami automatiskimik skizofrenimik tusartakkakka kisimik qaratsani puttukkamik navianartuusut. Taamatut nutaarsiassanik takusartakkat taavalu isiginnaartakkat, atuartakkat taakkua pillugit. Kisianni isernerujartornini aamma taamaanngilluinnartoq paasivarput. Taava iluaqutiginikooqaara Sugisamut innersuunneqarnikuugama. Tassani panimma napparsimalernera aallartinneraninngaanniit Sugisamut ilaagama ulloq siulleq tassani aatsaat paasineqartutut misigivunga. Tassa tamakku ikorfartorneqarnissaq avatangiisinit pingaaruteqartusaasinnaavara. Ja. Ja, uterfigeqqissavassi, ilanngutassiami takusassaqarpugut. Suleqatitta Sisimiormiup maanna, Sisimiormiup naapinnikuuai ilaqutariit innarluuteqartut aamma, taanna takulaassavarput. Najannguaq sisamani qitornaqarpoq, taakkunanngalu nukappiaqqat marluk, tassa angajulleq nukarlerlu innarluuteqarput. Annertuumik innarluuteqarput. Timimikkut atuiniarnera killeqarpoq. Talersornangaatsiarneruvoq nukaa una angajua nammineersinnaaneruvoq kisianni paarnguinnartuulluni. Angajulleq maanna 17-inik ukioqartoq qulingiluanilli ukioqarluni ulloq unnuarlu paaqqutarineqartarfimmi najugaqalerpoq. Nukarlerlu maanna arfineq-marlunnik ukiulik aleqani marluk peqatigalugit anaanaminiippoq ikiugassaangaatsiartarlunilu. Issiavimmi ingitsinniaraanni sofamut qaqissagaanni sutigut tamatigut ikiorlugu pisunniuserluni aatsaat aamma pisussinnaavoq. Najannguup arnaa Naja oqaluttuarpoq. Angajulleq inunngormalli panitsik oqilisaanniarlugu ikiuuttuarsimallutik. Oqilisaaniarneq, tapertaaneq, qasuersaartitsiffissaqarusuttarneq. Qulingiluanik ukioqalernissaata tungaanut arnaata paarinikuugamiuk kisimiilluni. Najannguup angajulleq tigummigallaramiuk kommuni ikiortigalugu qasuersaartinneqarnissaminut periarfissaq siornatigut atornikuusimavaa. Nukarlerli eqqarsaatigalugu qasuersaartinneqarnissaminut periarfissaqarusuttaraluarluni. Kisianni inuttassarsiorniarnera taanna ajornartorujussuuvoq. Angajulliup anaanani qatanngutinilu takuniassammagit Najakkut ikiuuttarput. Weekendilaanni allortarlugu, aariarlugu pulaaqatigisarparput imaluunniit uagutsinni ataatsimooqatigalugit. Taamaalilluni nukkanilu qatanngutinilu qanimut peqatigisarpai. Nukappiaqqat aanakkuminnit isumagineqartarnertik iluareerpasittaraat Naja oqarpoq. Tapersersorneqarnertik takusinnaagamikku imminut timitik atorusunnerani piumassuseqavataarlutik inussiarnerlutik inuppalaartuullutik. Ila inersitussamik. Uagut inuttut uagutsitulli pigatsigit, naligalugit pisaratsigit. Taanna malugivataartarpaat. Angajulleq aanakkoqarnermi. Aanakkunillu attaviginerummagit. Anaanakkut attaviginerusarpagut. Suleqatigiinneruvugut anaanagalu. Taava ataatsimoorluta ilagerujoortarpagut taakku nukariit. Kisimiillunga tamaasa isumagisinnaannginnakkit. Silarsuaq allamut saatipallalaarlugu iluaqutaasarpoq. Ulluinnarni sunniuteqartarpoq aamma. Nukissaqarnerulersutut misiginartusarpoq. Arnaata piffissaq atortartorujussuugamiuk nukarlermut tassunga innarluutilimmut. Qatanngut aamma marluk, niviarsiaqqat marluk aamma taakku pinngitsooratik aamma tapersersugassaasarput. Ilaquttallu qanigisat tapertaalluartarnerat pingaaruteqartoq Najannguup nalunngilluarpaa. Pingaaruteqarpoq ilisimannittunik ilagisaqarnissaq nalornineq piginagu. Meeqqanut taakkununnga toqqissisimanartoq atussallugu. Pikkunartaraluarpoq taannartaa kisianni akueriinnartariaqartarparput. Tassaniiginnaavikkaluaruni aamma inuunermi sinnera paarisinnaanngikkaat takusinnaavarput aamma utoqqalisussaagami ilaa. Ja, tassa ilanngutassiami takuarput qanigisat ilaquttat tassa avatangiiserisat qanoq pingaaruteqartigineri. Suusi, illit tamanna ilisarisinnaaviuk? Ja, ilisarnarsuarpoq. Nammineerlunga anaanaga qanigisarilluarpara. Aamma taassuma kaammartartuaannavippaanga. Taannaqanngikkaluarpat naluara sumiissimassagaluarnerlunga. Qanimut attaveqarfigilluartuugakku. Ikinngutimmi? Ikinngutit aamma iluaqutaarsuartarput naak iluamik attavigivallaartorsuunngikkaluarlugit kisianni, ja. Iluaqutaasarput. Cecilia Maria, illit angajoqqaatut, tassa tusarparput una ilanngutassiami angajoqqaat qanoq pingaaruteqartartiginera. Illit taanna paninni arlaatigut malugisarpiuk imaluunniit pisariaqartinneqarlutit? Aappi, ingammik aallaqqaataani eqqarsaat ukua nappaateqalerami inuusuttuaraalluni. Taava ikaarsaarnera malillugu saniatigullu taakku nipitusaasartakkani inissikkuminaattorujussuutinnikuugamigit. Taamaalilluni pisariaqartitsinngaatsiartarnikuuvoq, uunga allaat killikkaluarnikuuvoq unnuk tusaasai sakkortusisaramik. Aapparalu paarlakaajaalluta eqqumasarnikuuvugut. Uani tassa aamma ilanngutassiami takuarput anaanaasut nammineq aamma qanigisaminnik pisariaqartitsisartoq. Takorloorsinnaavoq ilissi aamma angajoqqaat tamakkuninnga aamma pisariaqartitsisarsimasasut. Malunnartorujussuuvoq taannartaa uanga nammineq qanigisaqannginnama tassami qanittunik. Taannartaa malunnaataasorujussuunikuuvoq. Qanigisaqannginneq. Kisianni peqatigiiffimmi tassani Sugisami ilanngukkama taanna paasineqarneq, tapersersorneqarneq, taakkunanngaanniit pinikuuara. Tassa una aamma tusaakannersinnaavara arlaatigut ikorfartorneqarnissaq, ikiorneqarnissaq, immaqa oqilisaanneqartarnissaq, aamma taanna angajoqqaatut amigaatiginarsinnaasoq. Tassa taanna sorsuutigingaatsiarnikuuarput kommuniminngaanniit uagut. Taamaalilluni Natasha nammineerluni nuukkumanikuugami sakkortuumik tamatta atoratsigit. Uanga imminut aamma ersinngitsumik innarluuteqarama. Taava imaakkatta Natasha ajortikkaanga aamma uanga ajortittarlunga. Uanga ajortikkuma paniga imminut pisuutilluni aamma sakkortunerulera taamaalioqattaaratta. Taava aalajangiukkatsigit Natasha aamma aalajangeeqataagami ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi inissinneqaruni pitsaanerussasoq. Malinnaataangaatsiarnikooqaaq taanna ilaqutariiaraanitsinni ingerlanitsinni. Periarfissaqarnera taanna allamik inissikkallarnissaanut. Taavalu tassani inissiffimmini ilinniarsimasunik paarsisoqarluni ulloq unnuarlu soorlu itersaanissanik eqqarsaatigisariaqarnagu. Malinnaataasorujussuunikuuvoq taanna. Suusi, illimmi qanigisat eqqarsaatigalugit qanoq misigisaqarnikuuvit? Massakkut aaqqamiippunga. Taava pisariaqartorujussuuvoq qanigisamik saaffigisaqariaannaanissaq, ilaa pissutigalugu aamma sakkukinnginnami. Taamaammat uanga pingaaruteqartittorujussuuara ulloq unnuarlu qanigisamik saaffigisaqariaannaanissaq. Ulluinnannut taamatut saaffigisaqariaannaanissaq. Qanoq tassami? Nalunagu saaffissaqartuaannarlutit aaqqamiinngikkallarnit sanilliullugu qanoq pitsanngoriaatigit? Massakkut aaqqamiinnera iluarersuarpara sulisut saaffikkuminartut, ikiorneqarsuarpunga. Siornatigut Manitumiikkallarama ikiorneqarninninngaanniit dobbeltimik ikiorneqarpunga allaat nammineersinnaanerulerlunga. Tusarlugu nuanneq. Isiginnaartutsinni tassa nassuiaatigilaassavara aaqqataannaammat ulloq unnuarlu angerlarsimaffik. Ja, ilanngutassami aamma allamik takusassaqarpugut. Pulaartuma eqqaalluarpallaaqaa Maniitsoq. Maniitsuminngaanniit suleqaterput sammisaq pillugu aamma ilanngutassiornikuuvoq. Ulloqartarpunga. Nammineq illuiluanaannginnanga. Miina Heilmannip inaanut pulaarpugut. Taassuma timimigut innarluuteqarnini pissutigalugu immikkut ikiorteqarnissani pisariaqartippaa. Pulaarnitsinnilu sullissisuata ilaat Jensine Poulseni ilagaarput. Tapersersortaavunga ulluinnarni kisianni aamma Qeqqata Kommuniani atugarissaarnerup immikkoortortaqarfiup ataani allaffissortuullunga. Jensine Poulsenip suliassaasa ilagisarpaat Maniitsumi innarluutillit ikiorneqarnissaminnut pisariaqartitsisut sulisunik ikiorteqarnissaat. Ulluinnarni suliarisarpakka inersimasuni tapersersortariallit sulisoqartinnissaat, kikkut inersimasuni tapersersortaassanersut kikkut sullissaneraat, tiimiliortariaaseq, aaqqissuussineq annermik ullormut pisussanik. Jensine Poulseni ukiut 14-it tapersersortitut sulisimavoq. Ukiullu kingulliit pingasut aqutsisooqataareersimalluni. Maniitsumi Maniitsullu nunaqarfiini ikiorteqarnissaminnik pisariaqartitsisut meeqqat inersimasut utoqqaallu Qeqqata Kommunia sinnerlugu sullitarivai. Nuannarivara ullut tamaasa assigiinngimmata, ullullu tamaasa pissarsiaqarfiullutillu ineriartuutaasarlutillu unamminartoqarsinnaasarpoq. Suliaallumi pisariaqartinneqarlutillu iluaqutaasarput. Uanga sapaatip akunnera 40-mik støtteqarpunga ullormoortutsimi. Iluarisimaarpara allaffeqarfimmut attaveqariaannaallunga uagut sinnulerisunik. Sapaatip akunneralu una allarpassuit assigalugit Maniitsumi innarluutilinnik sullissisut immikkut malunnartitsiniarput. U-41-ernissaanut ulapputtaqaagut, sapaatip akunnera nunarsuaq tamaat International Handicap Ugeugami. Tassanilu pisussat ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut ullut tamaasa imaqartittarpagut. Aaqqissuussinerit assigiinngitsut soorlu pisuttuaqatigiinnerit, timersoqatigiinnerit, qititsitsinertalimmillu naggataarnersiorneq. Ilaatigut tamakkuupput uani sapaatip akunnerani pilersaarutaasut. Aammali innarluutillit taamatut sammineqarnerat iluatsillugu oqariartuutissaqarput. Oqariartuutigerusunnarpoq sullitagut akuutinnerunissaat, peqataatinnerunissaat kissaatiginarpoq. Uanga sorujorujussuaq sumukkarfissaaleqisuuvunga. Ornittagaqanngilanga, tarnimikkut napparsimanngilanga, bingoarneq ajorpara, bingoarneq ajorpunga. Tamakkununnga orniutigikkuma allamikkorsinnaanngilanga. Sialleraluarpoq, nittaassuataaraluarpoq, silamiittarpunga inoqatikkilanginiarlunga. Aammalu innuttaasunut oqariartuutigerusunnartarpoq, tapersersuiuarnissaq sullitatsinnut. Taakkuuppummi ulluinnarni takujuaannanngisaat. Taamaammat peqateqarnissaa kissaatiginarluni. Tassa ilanngutassiami takuarput tapersersortaasartoq imaluunniit ikiortaasoq Jensine Poulsen. Susie, illit eqqaavallaaqaat Maniitsumiikkallaravit ikiortigisarnikuusat. Jensine ilinnut qanoq sunniuteqarnikuua? Ja. Sunniuteqangaatsiarnikuupput Maniitsumi tapersersortit. Jensine aamma aqqutigalugu tapersersorteqarnera ingerlanikuuvoq. Aamma uannut sunniutit annerpaat ilagivaat siuariarnissannut. Siuariartornikuuvutit taamaalillutit, ja, tapersersorteqarnittut. Qanoq siuariartorneq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Innangaanartuunikuuvunga. Ulloq unnuarlu innangaruusaaginnaavittuunikuuvunga inuuneqarnanga tassami. Tapersersorteqarnikkut ullormut støtteqartalerninni qaqiartuarnikuuvunga sulerisalerlunga, soorlu kreativertalerlunga illup iluani attuisinnaanngorlunga. Imminut malugisinnaanngorlunga. Tassa immaqa tapersersorteqarneq qanoq pingaaruteqartiginersoq tassuuna aamma tusaaneqarsinnaavoq. Unami Maniitsumi ornittagaqarnikuuvoq arlaannik ilissi ornissinnaasassinnik? Ja, ornittagaqarpoq, Sullivik Illersugaq. Tassani ullormut 4 timer tassaniittarnikuuvunga aamma iluaqutaarsuartarpoq, naleqatigisinnaasat tassami aamma nammineq taakku tarnikkut napparsimasut, uanga aamma tarnikkut napparsimallunga, immitsinnut ataatsimoorfeqarsinnaanerput iluaqutaarsuarnikuuvoq. Cecilia Maria, illit ornittagaqarnermut taanna periarfissaqarneq qanoq isumaqarfigaajuk? Periarfissaqarsinnaatitaaneq taamatut pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma una ileqquuallaarami, nunatsinni ujartuingaatsiaqqaarluni aatsaat nassaarsinnaalluni. Ja. Kisianni ornittagaqarsinnaaneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Amerlasuut peqatigiiffik taamatut atortarpaat. Nammineerlutik peqatigiiffitik. Una peqatigiiffik eqqaariarakku tassa nalunngilara Susie peqatigiiffiliornissaanut aamma taanna aallartisaanera eqqartullatsiarparput. Kisianni aamma nalunngilara Cecilia Maria illit kaammattorlugu siunnersorlugu Susie pinikuugit. Qanoq siunnersornikuuiuk? Peqatigiiffimmi aallaqqaataaniit Susie iluamik oqaloqatiginikuunngilara, Paniga suleqatigigamiuk. Taava Paniga oqaluffiginikuuaa peqatigiiffimmik aallaqqaataaniit aallartitsissagaanni annertungaatsiarami suliassarujussuaq, malittarisassat tamakkua tamarmik inissitsiternissaat. Taava sugisami siulersuisut tulliugama uanga siunnersoraluarpakka soorlu sugisaq isumaliortaatsimikkut napparsimasut sugisaasut peqatigiiffigigamikku. Taava taakkualuunniit ataatungaaniissinnaagaluarput soorlu sugisaq inuusuttai. Soorlu taamatut. Taava aallaqqaataanniittariaqarnatik ingerlarsorusaaginnarsinnaallutik. Pissanganaq suliap ingerlalertornissaa. Ilanngutassiami aamma allamik takusassaqarpugut. Ilissi nammineerlusi eqqaavarsi tassa imatut ersinngitsumik innarluuteqarluni immaqa qiviaannarlusi takuneqarsinnaanngilaq. Tamannalu iliuuseqarfiginiarlugu tassa ilanngutassiarinikuuarput Naasup Sulsikkip qorsumik ilisarnaatip nunatsinni eqqunniarneqarnera. Taanna sunaasoq tusagaqarfigilaariartigu. Solsikke Snoren er egentlig et tiltag fra England, som Takussutissaq ujamiusaq Naasumik Sulsikkimik ilisarnaatilik Tuluit Nunaanneersuuvoq. Taanna immikkut pisariaqartitsisunut soorlu inunnut ersinngitsumik innarluutilinnut takussutissaavoq. Hvis folk kommer i en kørestol, jamen, så er det jo meget tydeligt, at der kan være nogle udfordringer. Assakaasulinnik issiavilik inimut iserpat pisiniarfimmulluunniit iserpat piginnaasaat killeqartut takuneqarsinnaasarpoq. Innarluuteqarporli allanik ersinngitsunik soorlu piginnaasanik killilersuisunik. Jamen, formålet er på sådan et lidt folkeligt plan at øge den her opmærksomhed i, at måske kan vi Inuit piginnaasaminnik ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut eqqummaariffigineqarnerisa inuiaqatigiinni annertusarnissaat siunertaavoq. Men det er ikke nok, vi bare får en snor. Vi skal også sørge for, at der bliver den her opmærksomhed. Takussutissamik peqarnissaq kisimi naammanngilaq, Piginnaasatigut killeqartoqarneranik Kalaallit Nunaanni ukkatarinninnerulerneq soorlu maanna isiginnaartut akornanni eqqartuinnarnera naammanngilaq. Suliffeqarfinnili peqatigiiffinni kattuffinnilu ammaffigineqarnissaa, tassa sulisut inuit immikkut ikiortariallit eqqummaaffiginissaannik ikiorneqarnissaannillu pikkorissaanissaq siunertaavoq. Mange forskellige, og det er derfor, vi har brug for, at når vi får snoren til Grønland, Ilisarnaatit kisiat atorneqalernissaa naammanngilaq, ilisarnaatilli isumaata siunertaatalu paasititsiniutigineqarnissaat anguniarparput. Soorlu suliffeqarfiit inunnik ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunik ikiuunerulaarsinnaasunik peqalernissaat angorusunneqarpoq. Tassa ujamiusaq imaluunniit ilisarnaat naasoq solsikke qorsummik tunuliaqutalik taanna paasisaqarfigilaariaratsigu. Aasaq manna ilaatigut Danmarkimi feriarnermini taanna pillugu misilittagalip attaveqarfigaarput Angutinnguaq Heilmann. Aluunnguaq. Aluu. Tassa una paasisaqarfigillatsiagarput ilisarnaat naasoq solsikke. Qanoruna illit taanna paasigit? Tassa 2016-imi ersinngitsukkut innarluuteqalersimanera aallaavigalugu assigiinngitsunik periarfissanik misissuininni paasivara, Danmarkimi ersinngitsukkut innarluutillit takussaasukkullu innarluutillit ikiorserniarlugit pilersitsisoqarsimasoq. Tassa imaappoq, innarluuteqartuusut takuneqarsinnaanngitsukkut solsikkesnorenik atorlugu oqariartuuteqartinneqartarput takussutissianngorlugu, immikkut pisariaqartitsisinnaasunga. Una ilanngutassiami takuarput soorlu ila immaqa timimikkut innarluutilik takugutsigu ingerlaannaq paasissavarput arlaatigut ikiguassaavoq. Kisianni ersinngitsumik innarluuteqartut ukua takuneqarsinnaanera ajoramik qiviaannarlugit. Taanna ujamiusaqalerneq imaluunniit ilisarnaamik peqalerneq qanoq arlaatigut iluaqutigineqarsinnaava? Danmarkimi angalatsinni misigisara assersuutitut oqaluttuarissagukku, inoqatinnut takutissinnaannginnakkut soorlu ersinngitsuummat innarluutigisara. Taava tassa Danmarkimi pissarsiarivara solsikkesnoreranni. Atineraninngaanniillu toqqissisimasutut inuttut misigisimalerpunga pissutigalugu sumulluunniit saaffiginnikkaluaruma takuneqarsinnaanngorami pisariaqartitsisinnaasunga. Taava taamaasilluni suliffinni sumulluunniit iseraluaruma takuneqarsinnaalerpunga pisariaqartitsisinnaasunga. Taava taamaasilluni tunissutigineqartut annikikkaluassusaa kisianni ersinngitsukkut innarluuteqartuulluni iluaquterujussuuvoq toqqissinermik misiginartarpoq. Nunatsinni atuleraluarpat taanna ujamiusaaq imaluunniit ilisarnaat arlaatigut qanoq arlaatigut iluaquteqarsinnaava? Ersinngitsukkut innarluutigineqartut assigiinngitsut taakkartorsinnaassagut amerlasuujupput, ilaatigut naqinnerni ilisarinissinnaanngitsut, qalipaatinillu immikkoortitsisinnaanngitsut, ilaatigut angstertut, allatulluunniit immaqa isigiarsuttut, tusilartut, tinnitussersorluattut. Taakkua aamma pisariaqartitsinera annertoorujussuuvoq, soorlu assersuutigiinnarlugu pisiniarfimmut iseruma. Sulisumullu aperalunga nioqqutit ukua sumi nassaarisinnaavakka. Taava aperisama imaassinnaavoq oqarfigigaanga uuma skilti ima allaqqasup eqqaaniipput taakkua. Uffalu immaqa aperisoq naqinnerni ilisarinissinnaanngitsuusoq. Imaluunniit aamma taamatorpiaippoq imaassinnaavoq sulisoq oqarsimasoq skilti aappalaartoq eqqaaniippoq. Taavalu uffa immaqa aperisuusup qalipaatini immikkoortitsisinnaannginnini pillugu takusinnaanngikkaa taanna pineqartoq. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq aamma taakkua ersinngitsukkut innarluutillit pillugit suliniummik ersarissumik peqartoqassasoq. Tassa ukiuni arlalippassuarni ilisimalereerpugut tamakkua kisianni naammattumik iliuuseqarfigineqartarsimanngitsut isumaqarpunga. Tassa oqarputit nammineq naammattumik iliuuseqarfigineqartarsimanngitsut. Aatsaannguaq ilanngutassiami takuarput tassa nunatsinnut atugaalernissaa massakkut sulissutigineqarpoq. Qanoq ilinnut neriulersitsiva taanna takullugu? Inoqatigut pisariaqartitsisut Takussutissamik peqalertuuppata soorlu una tulli ittumik peqalertuuppata inupparujorujussuit ilaatigut unammillernartorsiuteqarneraninngaanniit oqilisaavigineqarujussuarnissaat ilimagigakku aammalu neriuutigigakku neriulluatigisorujussuuara inoqatitta paasineqarlutillu annerusumik ikiorneqarsinnaanissaat pilersinneqarsinnaammat. Angutinnguaq Heilmann, qujanarlu unnuk manna periarfissaqarfigigatsigu taanna ilisarnaat takussutissaq pillugu paasititsinilaarnissannut, unnullu naalluarniarsiuk. Qujanaq ilissilu. Tassa massakkut uani nuisavoq taanna Angutinnguup ujamiusaa atugaa. Ilissi tassa aamma takuneqarsinnaanngitsumik innarluuteqarlusi nammineq oqaluttuaraarsi. Suusi, illit qanoq arlaatigut ilinnut iluaqutaasinnaasoq takorloorpiuk taanna? Una eqqarsaatigivara. Inuit akornannut pisinnaavunga, oqanngikkaluarlunga uanga innarluuteqarpunga. Kisianni taanna ujameq takutinnerani paasitissinnaavakka uanga ersinngitsumik innarluuteqarpunga. Massakkut taamatut ilaatigut tassami ila qiviaannarluta takuneqarsinnaannginnami. Ulluinnarni arlaatigut sunniuteqartarpa nassuiaasariaqarnerni imaluunniit allatigut? Ilaatigoriarluni. Imatut ammasuugama Facebookikkut sideqarpunga, skizofreneqarnera pillugu, taamaammat inuppassuit nalunngilaat tassami skizofreneqartunga. Imatut imaanneq ajorpunga uanga skizofreneqarpunga. Inuit amerlasuut nalunngereeramikku taamaammat. Immaqa nunatsinni najugaqarnerup ilaatigut takussutissariinnerpaat taamatut kikkut tamarmik arlaatigut imminnut nalunngitsut. Cecilia Maria, illimmi una qanoq ilinnut eqqarsalersitsiva takussutissaqalersinnaaneq taamani nunatsinni? Pingaaruteqartorujussuuvoq una Solsikkesnor eqqunneqarnissaa nunatsinni. Una aamma pinerullugu paquminarunnaarnissaa tarnikkut nappaatit. Una saaffigineqarnikuuvugut corona nalaani. Ila taamani testertikkiartortarnikuuvugut tiimerpassuit utaqqisarluta. Ukua ersinngitsumik innarluutillit soorlu skizofreneertut, bipolaarertut, immaqaluunniit allamik tarnikkut nappaateqartut, sivisuumik inuppassuit akornanniissinnaaneq ajoramik. Taava taamaalillutik ingerlaannartariaqarlutik. Taava oqaatigineqareeraluartoq ila innarluutillit siulliunneqassapput. Kisianni taava kisianni ersinngitsumik innarluuteqarluni qanoq ililluni takutissavara. Nakorsamut allagaqaamik aallinngikkaluarlunga. Taamaalilluni kommunimi saaffiginninnikkut, immaqaluunniit pisortatigut saaffiginninnikkut nakorsaqarfitsigit pisiniarfinni, mittarfeqarfinni, assigiinngitsorpassuarni taanna atorluarneqarsinnaavoq. Taava Saara oqarneratut kisianni ilitsersuussineq annertooq ingerlaqqaartussaagami. Una atorluarneqarnerulernissaanut. Tassa neriuutigineqaannarsinnaavoq tigulluarneqarumaartoq nunatsinni. Aappi. Ja, aamma ilanngutassiamik aamma allamik takusassaqalaarpugut. Tamatumuuna Eqalugaarsummiu Eli Poulsen taanna 2006-imi qaratsamigut aanaartoorluni timimigut pisinnaasaat killeqalernikuupput. Taamaakkaluartoq pisinnaasamik killeqalernerit aporfiginagit ullumikkut suli nammineq angerlarsimaffimminni nammineertuuvoq. Qaqortumi utoqqaat nammineersinnaasut uani Peterhusvejimi najugaqarput. Anuuku tikilluaritsi. Eli Poulsen 2006-imi qaratsamigut aanaartoorpoq. Timimilu affaa nukillaaqagaluartoq suli nammineerusussuseq pigaa. Imminermi aamma sakkortoorfigigamikuuara. Nakorsaq oqartarpoq qujasaqaa taamatut inigigama. Tassa taanna oqaaseq eqqorpoq. Piumassuseq nukiuvoq. Misigisarpara taama oqaaseq iluaqutaasoq. Naak ullumikkut kaasuartakkanik atortoqaraluarluni aporfiginngilaa. Tassa tamaasa imaateqartarpoq aamma ajaperlunga quulu. Tassa pisinnami nammineerlunga ilinniartarpunga. Soorlu kia piseriaraangama nuannaartaqaanga qiimanerulertarlunga. Kissaatigilerpaagakku nammineerneq. Atortussat. Eli Poulsen 56-inik ukioqarluni qaratsamigut aanaartoorpoq. Qiimassaanerli Elip suli pigaa. Taamaaqatigiinnaat pissangaarami oqartarpunga. Timi aalalluaruni iluaqutaanerpaaq uanga tassa taamaappunga. Assut ilaaqqujassarput. Eli Qaqortup eqqaani nunaqarfimmi Eqalugaarsummiuuvoq. Angalaarnerlu qangali nuannarisani maqaasisarpaa. Taamaasinga ajunngikkallarama angalaarujussuartarpunga. Paammat aana missiliorluni eqqaasarpakka nuannersumik. Maqaasisarsimassavatit. Aa. Eli maanna 72-inik ukioqarpoq. Siunissani qanoq takorloornera apeqqutigigakku ima akivoq. Tassa kissaatigisarnerpaallunga ajorunnaarlunga imminuinnarlugu nammineq qangatut inuunera ateqqillugu. Taamatut nikallunga aamma uagutsinnut nukillaarsaataavoq. Taamaakkami uanga imminerlunga qiimassarniartarpunga. Annuan, tassa ilanngutassiami eqqaaneqarpoq piumassuseq nukiuvoq. Ilanngutassiami taassuma Eli Poulsen assut oqariartuutigaaq nikallunganeq assut nukillaarsaataasartoq. Ilissi qanoq tamanna isumaqarfigaassiuk? Ima Susie siulliutilaaruk. Ja, soorlu uanga nammineerlunga piumassuseqanngileraangama tassa innangaruusaaginnaavittarpunga. Taava kisianni imminut nammineq piumassuseq tigoqqikkaangakku ingerlariaqqikkusullunga ujartuisarpunga. Qiimanerulerlunga taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Ulloq unnuarlu pajaaq soorlu tusaasuusisartuulluni. Nuannersunik eqqarsarniarnissaq pingaaruteqarsuarpoq. Tusaasat naalaannannginnissaat pillugit. Imaammat tassa taanna piumassuseqalersitsisoq taaneqarsinnaavoq suliaqarusussusermik aamma kinguneqartartoq. Cecilia Maria, illit piumassuseq qiimaneq taanna ulluinnarni ilaatigut puigortoorsinnaasarparput immaqa ulapippallaaleraangatta. Kisianni tamakkua inuunitsinni ilaatigut immaqa pateerilersuutitut atorluarneqarsinnaasut qanoq ilinnut sunniuteqartarpat? Ja, inuit akornanniippallaartorsuunnginnama uanga, kisianni meeraqarpunga taakkua pateerilersuutigisarlugit oqaatigisinnaavara. Meeqqat qiimmassaalluartarput. Aap. Taava una nunatsinni una sapaatip akunneqartitsisarneq nunatsinniinnaannginnersuaq tamakkerlugu. Tassa qangalili taanna atulernikuuvoq ukiorpassuit matuma siorna. Qanoq aamma nunatsinni atorluarneqarnerusinnaava ilissi isumarsi aallaavigalugu? Cecilia Maria aallaarniutigeriarlugu. Eqqarsaatigisinnaasannik neriuutigisinnaagaluarpara uagut politikerigut ilanngunnerusinnaagaluartut, una handicap, innarluuteqarneq sapaatip akunneri ingerlanera pingaaruteqartorujussuugami inunnut innarluuteqartunut. suliniutaasinnaasut assigiinngitsulluunniit tusarniaallutilluunniit politikerit aamma iliuuseqarsinnaagaluarput. Una pingaaruteqarami soorlu Susie aamma oqareerneratuut tusaaneqarnissaq pisariaqartutut misiginarsinnaasarami. Susie, illit qanoq isumaqarpit? Una sapaatip akunnera qanoq atorluarsinnaava? Maani ippigilaarpara Nuummi atorluarneqarpallaannginnera, tassami ukioq kingulleq assersuutigalugu Maniitsumiikkama sapaatip akunni tamaat ataasinngornerminngaanniit tallimanngornerup tungaanut sammisaqartitsisoqarpoq. Maani takussaannginnamik. Sammisaqartitsisoqarnissaa assut amigaataavoq maani. Maani illoqarfimmi taanna apeqqutaanerunnguatsiarpoq. Sammisassaqartitsinermut kikkut suliaqartuunersut. Ja, aamma massakkut Paamiunut attaveqartussanngorpugut. Taanna nalunngilara Susiep suleqatigisaraa. Elinni Mølleri. Taanna massakkut attaveqarfigaarput. Nalunngilaralu una upernaaq manna angalanikuusutitsiliorlunga suleqatigalugu. Norgemut angalanikuuvusi. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Yes, Tilior suleqatigalugu angalanikuuvugut peqatigiiffiit pingasut sisamaalluta Kalaallit Nunaanninngaanniit. Anguniagarinikuuarput Norgeminngaanniit eqaaqqusaanikuugatta innarluutillit ingerlaaqatigiinnissaannut. Tassunga atatillugu kalaallinik siullerpaalluta eqaaqqusaanikuuvugut, ulloq ataasiuqqullugit piareersarnikuuvugut skiltilersuilluta, suaartaatissatsinnillu piareersaalluta. Taavalu aqaguani ingerlaaqatigiilluta. Taamani pissarsinartorujussuuvoq pissutigalugu Norgemi pissutsit allaaneringaarmata innarluutilinnut sullissineq ajunnginnerungaarmat pissarsiaqarnaqaaq. Una ajunnginnerungaarmat, assersuuteqalaarsinnaaviuk suut takusimanerlugit? Assersuutigisinnaavara innarluutilik kørestolerteq sutigut tamatigut ikiortarialik. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi angerlarsimaffeqarusunngikkuni pisinnaatitaaffigivaa nammineq ineqarluni ulloq unnuarlu støtteqarluni. Nunatsinni taamaasinnaanngillat pissutigalugu nunatsinni amerlanertigut 4 timer, 8 timerluunniit støtteqartarput. Sisamat kingorna støtteqarneq unittarami nunatsinni. Taava kisianni Norgemi ulloq unnuarlu støtteqarput. Aamma tassa nammineq oqaloqatigiinnitsinni siusinnerusukkut eqqaavat angalaarsimallusi. Taannalu angalaarnersi nunatsinni aamma angallatsinni immaqa sanilliulluni aamma allaanerussuteqalaarsimasoq. Nammineq oqaluttuarisinnaaviuk taanna suunersoq? Ja, Oslomi angalaaqatigiinnerup kingorna paasisassarsiorluta kalaaleqatigiiaalluta qallunaartalerluta angalaaratta pisuttuarluta. Oslomi illoqarfimmi paasisassarsiorluta angallammut ilaavugut Ulupa aaqqissuisutta, qanoruna angalatitsinissamut peqataatitaat tassani ilaasinnaapput kørestolertit ikaartarfilerlutik ikisinnaapput. Tassani kørestolertit tallimat arfineq ilaaqataanikuupput. Nunatsinnut sanilliutissagutsigit tikikkuminarneq annertunerujussuuvoq. Ja. Una aamma sapaatip akunneqartarnera taanna inuit innarluutillit. Arlaatigut illit qanoq atorluarneqarsinnaasoraajuk? Uanga isumaqaraluarpunga peqatigiiffiit aamma suaartaatitut atorluarsinnaagaluaraat soorlu Nuummiikkaanni naalakkersuisoqarfiit tungaanut akerliussutsimik takutitsinermut suaartaateqarneq pisinnaatitaaffik annertusarnissaa. Ukiut kingullertigut Nuummiikkaangama ISIP peqatigiiffik peqatigalugu Nuuk Centerimi paasisassaartitsisarpugut nerrivilerluta Christian Josefsen peqatigalugu. Tassani aamma ornigarneqartarpugut amerlanerpaanngikkaluartut kisianni naammaginartut. Elin, una angalanikuunersi Norgemut uterfigeqqilaaraanni. Illit aamma ilaatigut Kalaallit Nunaanni inuusuttut ersinngitsumik innarluutillit kattuffianni siulittaasuuvutit. Qanoq angalanersi atorluarsinnaaviuk? Norgemiinnikuunerpillu. Aamma immaqa paasinngitsoorpara. Una upernaaq angalaqataanertiliu suleqatigalugu. Tassa ilaatigut aamma peqatigiiffilerininni atatillugu ilaatigut angalaqataavusi. Taakku Norgemi takusatit nunatsinnut isaasalerlugit angerlaallugit qanoq arlaatigut isumassarsiorfigivisigit? Ja, annermik støtteqarneq isumassarsiorfigivarput pissutigalugu nunatsinni støtteqarneq sisamanut unittarami, taavalu Norgemi ilikkaratsigu inuuneq sisamanut unineq ajortoq. Taava støtteqarneq unnuarlu nunatsinni aamma anguniarneqarsinnaasoq inuup pisinnaatitaaffeqarami sunissaminut. Yes. Tassa aamma ilaatigut oqaloqatigiinnitsinni oqariartuut eqqaavat una inuk kinaluunniit innarluuteqarsinnaasoq. Taamaammat imatut ataatsimoorfeqarnissaq aamma ilaatigut pingaaruteqarluni. Yes. Ja. Elini, tamanna isumaqatiginnguatsiarpat? Ja. Elini, una naggataatigut, una sapaatip akunnerani atatillugu suna arlaat pingaartippiuk illit oqariartuutiginissaa? Kalaallit inuiattut innarluuteqarneq sutigut tamatigut akuerineqarnerinissaa pissutigalugu maluginiartarakku inuk arlaatigut innarluuteqarluni ersinngitsumik qasusooqaseq social mediakkut illaruatigalugu ingerlaartinneqartarpoq. Neriuppunga siunissami akuerineqarnerissasoq inuk ikiugassaq illaruaatiginagu ikiorneqarnerisinnaasoq. Ersarippoq taanna oqariartuutigerusutat. Elini, qujanarlu unnuk manna periarfissaqarfigigatsigut, unnuk naalluarniariartoq. Uangalu qujanaq. Bye. Bye. Ilaquttagullu utoqqatserpunga. Pulaartukka, Elini oqariartuutaanut kingullermik qanoq isumaqarpisi? Taanna ersinngitsumik ilaatigut innarluuteqarnerit ikiugassaanerit illaruaatiginagit ikiornissaat taanna. Taanna malunnartartorujussuuvoq arlaatigut saqqummertoqarsimagaangat. Sukkasoorujussuarmik siaruapallussinnaasarpoq. Soorlu uanga anaanaallunga nammineerlunga nappaateqarlunga. Atuarlugit annernartartorujorujorujussuupput. Isumaqatigaara Elini siaruarterinnginnermi eqqarsaqqaalaarit illit imminut meerarisuugukku, immaqaluunniit illit imminut taamatut napparsimasuugut, taamatut isigineqarnissaq akuerissagaluarpiuk? Immaqa aamma oqartoqarsinnaavoq nunatsinni ilisimasat killeqarnerini tamanna aallaaveqarsinnaasoq. Suusi, isumaqataavutit? Uanga taanna tassa nammineerlunga soorlu tarnikkut napparsimasuullunga, illaruaatigineqartut takugaangakkit ernumasarpunga uanga aamma illaruaatigineqassanasoralunga. Arlaannimmi iliuuseqartooruma illaruaatigineqassaanga. Tamanna aamma pillugu tassa peqatigiiffik aamma aallartinniarpara. Akaareqatigiinneq pinngornikuugaluarpoq kisianni uanga misigigama akaareqatigiinneq naammanngitsoq pissutigalugu illoqarfiit aalajangersimasuinnaat tikittussaagamik. Taava illoqarfiit nunaqarfiit allat puiugaallutik. Una suliniutinik eqqarsaatigiviuk tikittussat? Tassa taanna immaqa ilisimasat amerliartornerini aamma ilutigalugu paasinnissinnaaneq taanna aamma soorunami pitsanngoriartuinnarsinnaasoq isumaqatigiissutigisinnaavarput. Yes. Tassa qangaliaasiit aallakaatitsinerput naajartulereerpoq. Cecilia Maria Hardenberg taavalu Susie Ostermann sinerissamilu Messengerikkut attaveqarfigisagut tamaasa qujaffigalugit. Illeq sisamanngorpat arfineq-pingasut qeqqanut aallakaateqqittussaavarput, isiginnaarluarniarisi unnussiorluarniarisilu.